สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนฟังก์ชัน hook ของ useEffect ข้างใน React useEffect ใช้อย่างไรครับ so it's useEffect React และเราจะใช้ using the effect hook อันนี้ใช้เมื่อไรเราจะเรียกเว็บเพจของเราครั้งที่แรกแล้วก็อยากโหลดจาก API อันนี้ใช้วิธีเพื่อนั้นส่วนมากครับ so วันนี้เราจะไปถึง React Projects และข้างใน React Project มี React Project ของเรียกว่า Tours และ Tours จะดูแบบนี้ครับอันนี้ใช้ useEffect และใช้ not interested ลบจากหน้าได้และ not interested และมี refresh มี loading และเรียกทั้งหมดด้วยครับอันนี้ใช้ useEffect และเราจะเรียกข้อมูลจากที่ไหนครับเรียกจาก course-api.com และถ้าเกิดว่าจะไปถึงเว็บไซต์นี้จะมี tours project so click that และมีข้อมูลของนี้เราจะเรียกข้างใน useEffect ข้างใน project ของเราครับ so ข้างใน tours ของเรามี project ใหม่และข้างใน project มี source file และถ้าเกิดว่าเราจะ npm start นี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we'll just do an npm start ทีนี้และ npm จะโหลดทีนี้และมีข้างใน tab นี้เราจะเห็นว่า react basic ทีนี้ครับ so ผมจะลบทั้งหมด react basic ทีนี้ครับและข้างใน app.js ผมจะลบทั้งหมดนี้และจะเขียนว่าแค่ h1 test คู่มี test ที่นั่นและข้างในนี้ผมจะลบ app logo หรือ app css และ logo so ข้างบน function app ไม่มีอะไรและ save that และข้างใน app test.js ลบนั้น so we're going to delete app test.js we are going to delete index.css index.css จะลบด้วยครับ logo svg จะลบนั้นด้วยครับและ app css ลบนั้นด้วยและ report web and setup test ทั้งสองไฟล์นี้จะลบด้วยครับ so ข้างใน source มีแค่ app.js และมี index.js และข้างใน app.js จะเป็นต้องลบนั้นและลบ index.css cool and ลบ report vitals ข้างล่าง and there we go so make sure มีแค่ app css หรือ app.js และมี index.js แค่นั้นครับและมี function app ไม่มีอะไรข้างบนเพื่อ import และข้างบนindex.js มีแค่3ตัว react from react react dom from react dom และ app from app แค่นั้น and มี test ข้างในนี้เพราะว่าเราลบทั้งหมดจาก app และข้างในนี้มี test so ที่แรกผมจะใช้ bootstrap so ผมจะติดตั้งbootstrap npm install -d for dependency react bootstrap และ bootstrap at version 5.0.1 โอเคทั้งสองนั้นจะ install และระหว่างนั้น install ผมจะแค่ import bootstrap -dist-css.bootstrap.min.css coolและ import container from react bootstrap และผมจะลบทั้งสามว่า actually we can get rid of the div และเปลี่ยนไปถึง containerโอเคและ refresh ทีนี้และหลังจากนี้ทั้งหมด import แล้วมีทีนี้ครับ so perfect มี bootstrap ติดตั้งแล้ว app.js ดูถูกต้องครับ so what do we have to do ข้างในนี้ผมจะแค่ class name text center and จะเรียกว่า title และผมจะ touch source index.css เพราะว่าผมอยากใช้ index.css ของตัวเองและข้างในนี้ผมจะ import ./index.css oops okay cool ข้างใน index.css จะเตรียมหน้าของเรา padding 0 margin 0
และทีนี้ body ใช้ background ใช้ ec 3 ครั้ง ec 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 จะใช้ gray group bluish gray background และหลังจากนั้นมี title margin top แค่อยากใช้100 pixel cool และใช้มี underline ทีนี้จะแสดงว่าใช้ underline อย่างไรครับ so let's do this real quick. I will add spinners later. Just close that off for now. และข้างล่าง test มี tours or our tours และมี div และนี่จะเรียกว่า class name is line และข้างใน index css จะเรียกว่า line และ background ของนี้ background ของนี้ผมใช้ this color right here 4FA9EA และข้างล่าง background let's take a look มี height ประมาณ 0.5 rem let's take a look alright nice และมี width ประมาณ 5 rem let's see how wide that is alright และมี margin 0 auto center alright let's change the width to about 8 rem nice and change this to about 0.25 nice alright perfect และถ้าเกิดว่าอยากใช้ข้างล่างนิดนึง so we can bring that down just a little bit alright so we have our tours และข้างใน app.js หลังจากมี tours ตอนนี้เราจะเรียก tours ของเราครับเรียกจากที่ไหนเรียกจากที่นี่ so course API so ที่เด็กผมจะแสดงว่าจะเกิดอะไร so ผมจะใช้ function get tours และข้างใน function ผมอยากใช้ const url คือเว็บไซต์นี้และหลังจากนั้นผมจะใช้ fetch เพื่อfetch API then res เปลี่ยนไปถึงunpack JSON และสุดท้ายมี data และจะแค่ console.log data ไปถึงที่นี้ view developer tools และเราจะเห็นว่าข้างในที่นี้ get tours is defined but never used okay so ใช้วิธีนี้อย่างไรครับใช้วิธี get tours cool alright มีข้อมูลมาถึงเบราว์เซอร์ของเราครับมี best of Paris in 7 days best of Ireland มี info มี name มี price perfect so ถ้าเกิดว่าผมอยากเรียกนี่ใช้วิธีอย่างไรครับ so update ตอนนี้ผมอยากใช้ข้างใน state ของเราครับ so const และเราจะใช้คำศัพท์ tours set tours และ use state และข้างในนี้เป็น empty array well we'll leave that blank for now ผมจะแสดงว่าจะปัญหาในอนาคตจะมีอะไรและข้างในนี้ผมเขียนว่า set state set tours and data alright so ถ้าเกิดว่าทำวิธีแบบนี้จะคิดว่าจะมีปัญหาอะไรครับ so if I did this ผมจะเรียก get tours อันนี้ถูกต้องและทีนี้ผมจะ set tours อันนี้ถูกต้องด้วยครับ so let's just save this and see what happens oh no now I have this never-ending loop over here crap okay have to stop and the loop is still going ทีนี้ยังอยู่ไป so that's a problem I have to close the browser start another browser restart the server and in the meantime I want to comment that out whoops okay so there we go and let's take a look make sure I close that out properly I did awesome so มีปัญหาเพราะว่าที่นี่ set state จะทำอะไรบ้างครับ set state จะ reload re-render ทั้งหมดนี่และนี่วิ่งไปอีกครั้ง if we do this if we call it this way
we get an infinite loop not good so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับใช้วิธีเรียกว่า useEffect useEffect จะทำอะไรบ้างครับ useEffect จะแค่เรียกหนึ่งครั้งเมื่อไร page จะโหลดครั้งที่แรก so is designed to be called only once based on its dependency its dependency คืออะไร useEffect ดูเหมือนฟังก์ชันธรรมดาครับ so ถ้าเกิดว่าข้างในนี้ผมจะแค่ใช้ get tours แบบนี้จะทำอะไรบ้างเราจะเห็นว่า so I'm gonna save this again and it'll run this oh no we have another loop crap okay I have to restart the server so first ที่เด็กผมจะ comment นี้และ useEffect จะแสดงว่า based on its dependency เป็น empty array ที่นี้ครับถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่มีที่นี้อันนี้ useEffect จะใช้ข้อมูลของนี้ข้างใน array ถ้าเกิดว่า array เปลี่ยน useEffect จะวิ่งอีกครั้งถ้าไม่เปลี่ยน useEffect จะแค่วิ่งหนึ่งครั้ง so its dependency the empty array at the end this is where useEffect refers to or useEffect looks for changes so ถ้าเกิดว่ามี change ข้างในนี้ไม่มี change อะไร useEffect จะไม่วิ่งอีกครั้งถ้าเกิดว่าข้างในนี้อยากใช้ variable และอยากใช้ change ผมจะแสดงว่าใช้วิธีนั้นในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ get tours แบบนี้จะไม่มีปัญหาครับ so let's restart this server npm start and we have our server starting and let's take a look at our and look at that แค่วิ่งไปหนึ่งครั้งแค่นั้นครับ so this little array at the very end is very important อันนี้สำคัญมากเพราะว่า useEffect จะใช้นี้แจ้งตัวเองถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องวิ่งอีกครั้งหรือไม่ได้ไปวิ่งอีกครั้งครับ so อันนี้ get tours จะแค่วิ่งหนึ่งครั้งถ้าเกิดว่าเราจะ refresh จะวิ่งหนึ่งครั้งแค่นั้นครับ alright perfect so now we can get started on building out the entire thing so ข้างในนี้มี tours map และข้างใน map มี tour alright perfect และข้างในนี้ผมอยากใช้ return เพราะว่าข้างในนี้ผมจะใช้วิธีของ card และ card จะ import จากที่นี้และจะ import row จะ import column so ทั้งหมดนั้นข้างใน card มี card.header และมี card.body และข้างใน card header จะใช้ image และ image คือ source มี tour.image เพราะว่ามาจากที่ไหนครับมาจากที่นี่ครับ so มี tour.image ที่นี่ tour.image so cool ข้างในนี้ alt just put in some text และข้างในนี้ class name we don't have to do that yet และ card body จะใส่ทั้งหมดข้อมูล tour.info or tour.name actually let's do these properly row column and column และข้างในนี้มี tour.name tour.price และหลังจาก row นี้มี p-element และมี tour.description okay hey มีข้อมูลบนหน้าของเราครับ so if we take a look first we have a big problem our images are way out of whack so tour.info ขอโทษครับ there we go และข้างหลังนั้นมี button ด้วยครับและผมจะเพิ่ม button และ read more and show less ในอนาคตแต่ตอนนี้แค่อยากแสดงว่าข้อมูลแสดงอย่างไรครับและจะเปลี่ยนไป css นิดหน่อย
so ข้างล่าง line มี image และมี image จะใช้วิธีของ width มี let's just say 100% of the container. All right, perfect. Let me height about 20 rem. Let's make that 25 rem. Let's see what that looks like. Not great, but and we'll do an object fit to cover. There we go. Much better. So ดูดีโอเคหลังจากนั้นจะทำอะไรบ้างจะเพิ่ม button ข้างหลัง so let's zoom in here เลยจะเพิ่ม button ข้างหลังนี้เพื่อ not interested class name คือ not interested okay มี not interested button ที่นั้น alright และหลังจากนั้นเราอยากทำอะไรwhat I want to do is put this into a div so I can center it class name text center okay และมี border ของนี้ผมจะลบ border ของนี้ข้างใน card so card มี class name or actually card header ก็ได้ครับมี class name คือ p0 there goes the border และ card นี้ผมอยากใช้ขนาดใหญ่กว่าระหว่างที่นี้และระหว่างที่นี้และอยากเพิ่ม shadow ด้วยครับ so let's increase some space and let's add a shadow so class name equals to mx or my ก็ได้ครับmy about 4 และ shadow there we go ตอนนี้มี shadow แล้วครับ alright so shadow effect ถ้าเกิดว่าไม่เห็นลบนั้น and you see the shadow effect go away and now it comes back so nice okay ที่แรกผมอยากติดตั้ง not interested button ที่นี้ครับ so I'm just going to add some styling to it real quick so not interested background FF white border is this color it's like a rust or a brown color so me border แบบนั้นoops I did forget to do a 2 pixel solid border and there we go let me padding ข้างบน 5 pixels and let's change the width up to 5 rem maybe more than that 10 rem and that should be okay และ color ข้างในนี้ใช้ rust color and not interested hoverและข้างในนี้มี color FF และมี background rust color perfect so now we get this nice hover effect แต่ผมอยากเพิ่ม transition 0.5 seconds และจะเพิ่ม border radius 5 pixels or 10 pixels smooth out the corners there we go so now we have this nice transition hover effect okay ติดตั้ง functionality so ข้างในนี้ button on click equals อยากใช้ function เพราะว่าอยากใช้ id ของ tour so ใช้ delete task or delete tour ก็ได้ครับ tour.id และ delete tour อยู่ที่ไหนครับ delete tour มาข้างบน so let's add delete tour so const or function delete tour task id และข้างในนี้มี set tours และมี previous tours dot filter และ tour tour.id
le oh that's annoying tour.id does not equal tour id okay tour id there we go okay so มี function delete ติดตั้งแล้ว so let's test out the delete function ลบนั้นลบไปแล้วครับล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 บ and that's it no more left แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง project นี้และลบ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 มี refresh button ทีนี้ครับOkay, มี refresh button and loading. So จำเป็นต้องสั่ง refresh button ข้างบนที่นี่ So let's toss in a refresh button. And we can say a quick div. และที่นี่ class name คือ refresh button and text center. และที่นี่มี button refresh และผมเขียนผิดผมจริงๆอยากใช้ refresh button ข้างหลังที่นี่ there we go so there's a refresh button แต่อยากแสดงว่าเมื่อไรอันนี้ทั้งหมดลบไปแล้วแต่ว่าจะ style css ตัวนี้ครับ so let's jump in there and look at the refresh button และข้างหลังที่นี่ dot refresh button me background คือ this bluish color all right และ color ข้างในคือ white และมี border none และมี padding let's do 10 pixels and 30 pixels ดูอย่างไรAnd let's do a font size of 20 pixels. And let's do a border radius of 20 pixels. All right. A little too rounded. There we go. And let's do a margin top and bottom of 10 pixels and 0 pixels. Okay, cool. แต่ว่าเราแค่อยากแสดงว่า refreshเมื่อไรไม่มีอะไรข้างในนี่ครับ so หลังจากนี้ทั้งหมดลบไปแล้วอยากแสดงว่า refresh so ทำอะไรจะ wrap ทั้งหมดนี้ข้างใน tours dot length is less than 1 and there we go so ทีนี้so tours dot length less than 1 ทำไมมีปัญหาที่นี่เพราะว่า tours เมื่อไรหน้าของเราจะ load tours เป็นอะไร tours เป็น empty string ที่นี่ไม่มี string ไม่มีอะไรข้างในนี่ so we have to put in an array string there ถ้าเกิดว่าไม่มี array ที่นั้น React จะบ่นว่าไม่มีไม่มีอะไร length เพราะว่าอันนี้ไม่มี array ไม่มี string ไม่มีอะไรข้างในนี่ it's undefined it's null so that's why จะเป็นต้องเขียนว่า array ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเขียนว่า object ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้จะเป็นต้องแสดงว่า use state และใช้ array โอเค so มีปัญหาหน่อยเราจะแก้ปัญหาแต่ว่ามี refresh แสดงทีแรกและหลังจากนั้นทั้งหมดนี้จะแสดง butเราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตเราที่เด็กจะเพิ่มฟังก์ชันของ refresh อย่างไรครับจะแค่เรียกว่า get tours so แค่จะเป็นต้องเขียนว่า on click equals to get tours alright so จะ refresh ที่นี้ทั้งหมดมา and let's delete oh ขอโทษจะเป็นต้องwe'll fix that in a second So we'll do delete me refresh และทั้งหมดมาแล้วครับ Let's fix this little unique key problem ขอโทษครับผมลืมนั้นและเขียนว่า key equals to tour.id and then that should take care of the error there perfect and we can get rid of this console log awesome okay so we're looking pretty good แต่ล่าสุดมี
loading ทีนี้ครับ loading ทำอย่างไรครับ so loading again okay so ข้างในนี้ผมอยากใช้ set state ของ loading so ข้างใน const is loading และ set is loading และใช้ use state และข้างในนี้ผมเรียกว่าที่เรียก true doesn't matter let's find the default is true and เราอยาก wrap ทั้งหมดนี้ใน loading so I want to wrap this whole thing from container all the way down ผมอยาก wrap ข้างใน is loading และใช้ ternary operator และถ้าเกิดว่าเป็น loading ผมอยากใช้อะไรข้างบนผมอยากใช้ spinner so we're going to go to react bootstrap spinner และผมจะเรียก or copy spinner ที่เด็กและใส่ spinner ที่เด็กข้างบนโอเค so ตัวนี้บนเกี่ยวกับลายสิ่งที่ครับ so let's just put a spinner here alright และทีนี้บนบอกว่าไม่มีข้างบน return จำเป็นต้องใช้ function fragment function or something I need something in React above and below that function so ใช้ fragment ข้างบน fragment closing tag ข้างหลังได้ครับ and then I can save and now we can see our projectทีนี้มีเป็นเล็กมาก so there's our loading right there spinning in the corner เพราะว่าเป็น true ทีนี้ okay so how do we see that element ถ้าเกิดว่าอยาก style element นั้นใช้อย่างไรครับมี spinner border so ข้างใน index.js ใช้ .spinner border และใช้ height 80 pixels okay ดูแปลกมากwidth ใช้ 80 pixels okay และ font size 80 pixelsใหญ่กว่าธรรมดาครับถ้าเกิดว่าเพิ่มกว่า180ดูคล้ายๆกัน Pac-Man alright so you can play around with that และเปลี่ยนสีได้ครับเปลี่ยนถึง I'll change it to the bluish color และผมจะแค่ใช้ในmiddle of the page so position fixed และใช้ top 50% okay let me left 50% alright และข้างใน app.js จะลบคำศัพท์ loading and there we go และข้างใน get tours ข้างบน set is loading to true และข้างบน set tours set is loading to false and there we go so ข้างใน project ของเราครับ wrong one มี not interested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  refresh hey spinner มาแล้ว awesome so we're rocking and rolling now there's one last thing ผมเก็บนี้เพื่อล่าสุดเพราะว่าอันนี้คือรำคาญมากที่สุดWe get all this way, we're almost done. Yeah, one more little thing left. It's really easy. Me show or read more. Show less, read more. Show less, show less. Okay. อันนี้วิธีง่ายๆมาก Okay. เราจะแค่ใช้ set state ไม่มีปัญหา const show more or less and set show more or less equals use state and we'll put it as false for now. Cool. ผมจะมาถึงที่นี้ looks pretty simple. แค่จำเป็นต้องเขียนแบบนี้ and เขียนว่าข้างใน tour info ผมจะแค่ข้างใน curly braces นี้ show more or less ternary operator แสดงว่า tour info และเขียนว่าที่นี้ tour.info dot substring 0 to 100 let's say ตัวอย่างเช่น
and we'll do a button ทีนี้และ button มีอะไรมี show more less และ ternary operator มี show less and มี show more จะไม่ได้ด้านอะไรแต่ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปเปลี่ยน I think these two go together these two will go together so now I do a save และข้างใน project ของเราดูอย่างไร awesome so now I do a show more okay cool จำเป็นต้อง click button และเปลี่ยนไป state ของ show more เพราะว่า invoke set show more less และข้างใน button มี on click มี เรียก function และ set show more less อันนี้คือ opposite ของ show more less awesome so ทั้งหมดนี้ so let's come in here there's show more cool hey it works hey it works let's test the other ones hey they all work hey they all work นี่ไม่ถูกต้องครับทำไมเขียนแบบนั้นทำไมแสดงแบบนั้นไม่ชอบทีนี้ถ้าเกิดว่าผมคลิก show more ทำไมทุกทีจะเปิดเพราะว่าเราเปลี่ยนไป global show more less ไม่เปลี่ยนไป individual show more less ข้างใน tours item แต่ว่าข้างใน tours item ไม่มี show less และไม่อยากเปลี่ยนไปข้อมูลจาก API so จำเป็นต้องทำอะไรบ้างครับแยกนี้ถึง individual file ของเองและ show more less ข้างใน individual element ไม่มีวิธีข้างในนี้แสดงนั่น so จำเป็นต้องสร้างไฟล์อื่นทั้งสองไฟล์อื่น so ทำวิธีแบบนี้ได้ครับ so make their source components let touch source components tour.js let tours.js และข้างใน tour ผมจะตั้งใจบน tour ที่เดียวครับ so ข้างใน tour จะ copy return element ที่นี้ครับจนถึงที่นั้น so return all the way down to this last let me give some more space make sure it is the last parenthesis so อันนี้ parenthesis อยู่กับนี้ parenthesis อยู่กับนี้ so we want to copy this whole section cut that out ไม่ต้อง save เพราะว่ามี error เยอะมากข้างในนี้มี export default function tour และข้างในนี้มี props แต่ว่าไม่อยากใช้ props ผมจะใช้ tour and delete tour และข้างในนี้จะ paste return และข้างบนจำเป็นต้อง import เยอะมาก import card row column ผมคิดว่าแค่นั้น from React Bootstrap และจำเป็นต้อง I think that's it แค่จำเป็นต้องย้าย show more less ถึงที่นี้ครับ so ข้างบน return ข้างล่าง function มี const show more less alright so we can save this file close that the tours จะใช้วิธีคล้ายๆกันนั้นครับ we're going to copy this whole thing out so control X that out และข้างใน tours มี export default function tours และใช้ props ที่นี่ครับและข้างในนี้ return และใช้ open close and actually I don't think we need we'll see don't think we need to do any of that we can just do a return of that should be okay so ข้างในนี้ใช้ tour และ tour จำเป็นต้อง import ไม่มี key ใช้ tour.id และ I don't know if we can do that well we'll see tour equals to
tour and delete tour equals to props.delete tour. This should be props.tour. Okay. So ข้างบนจำเป็นต้อง import tour from /tour. Okay. ทีนี้จำเป็นต้อง wrap ทั้งหมดนี้ข้างใน parentheses และใช้ open and closing tag, and there we go. That looks better. All right. รำคาญมาก. Very confusing. Take your time with this. So we have props.tours, map function, และทั้งหมด tour จะผ่าน key tour และ delete tour จนถึง tour function ที่นี้จนถึง tour function ที่นี้และข้างใน tour function ที่นี้ผมแค่ใช้ destructuring object destructuring tour และ delete tour ส่วนมากเราใช้วิธีของ props ที่นี้แต่ไม่อยากเปลี่ยนไป tour ที่นี้ใช้ props แบบนั้นหรือใช้วิธีของ const tour และ delete tour equals to props ทำแบบนั้นได้ด้วยครับทั้งสองวิธีก็ได้แต่ผมชอบเขียนว่า tour and delete tour แบบนั้น Okay, so หลังจากนั้น save that และข้างใน app.js ทีนี้เราจะแค่ toursไม่ชอบไม่ import should have imported มี tours และข้างในนี้มี tours alright และจะเขียนว่า import tours from ./components/tours okay แต่ว่ายังมีปัญหามากมีปัญหาจะแสดงว่าปัญหาที่ไหนครับ so if we do a refresh here we have useState not defined. Let's fix that. There we go. useState and our tours. Oh no, ทำไมไม่เรียก Let's take a look at our console and refresh ที่นี้ and ทำไมไม่มีอะไรข้างใน tours. So tours props.tour the app.js tours and that looks right. Tours and tours. Let's do a console.log. So we are getting that. Let tours.js console.log tours or props. มี tours มาถึงที่นั้น so มี5 object ข้างในนั้นและผมคิดว่ามีปัญหาข้างในนี้แต่ไม่รู้ let's do a console.log of tour okay so ไม่มีอะไรข้างใน tour ไม่มีที่นั้น let's do a propsและเห็นว่าผมคิดว่าอาจจะเขียนผิด and tour is not defined. That's fine. Where am I going wrong here? Tour equals to ผมเขียนผิดที่นี่ไม่มี props.tour ไม่มี props.delete yeah that's right props.delete tour ถูกต้องอันนี้คือ tour จริงๆ or tour ธรรมดาครับแต่ที่นี่เปลี่ยนไปนี้ถึง tour and delete tour so let's see if that fixes our problem and still not where am I missing thisมี tour ที่นั้นokay
ผมเรียก tours จากที่นี้เรียก tour จริงๆ let's do this oh there we go that's really weird so เกิดอะไรครับข้างในนี้มีopen close parentheses แบบนี้ so it's expecting a return statement ถ้าเกิดว่าไม่มี return statement จะไม่แสดงที่นี้ครับไม่เห็น so that's very very tricky ขอโทษครับผมไม่เห็น so let's get rid of those real quick and we have our items back awesome และข้างในlet's get rid of the console props let's get rid of the console tour let's style our button real quick and the not interested hover sorry ขอโทษครับมี tour button ที่นี้ the not interested this is the class name show more less button let show more less button style border none background none the color we'll do that one and there we go so ถ้าจะคลิกนั้น cool it works show more show less และถ้าเกิดว่าเราจะไปข้างบนมี show more show less และข้างบนเป็นตัวเองทั้งหมดสิ่งที่ของตัวเองด้วยทำไมครับเพราะว่าข้างใน tour ตัวนี้ show more less แค่มีผลกระทบบน item นี้ไม่มี global item มีผลกระทบแค่บนสิ่งที่นี้ครับ so we did a lot today และแค่อยากแสดงว่าสำคัญมากที่สุดคือ useEffect และหลังจากเราใช้ useEffect เราเรียกครั้งที่เด็กอันนี้ array ที่นี้สำคัญมากที่สุดถ้าเกิดว่าไม่มีเห็นว่ามีปัญหากับ loading และมี endless loop จะเกิดและทีนี้มีฟังก์ชันของเรียกข้อมูลเราใช้ฟังก์ชันนี้2ครั้งครับทีเด็กเมื่อไรเราจะใช้ loading ของ page และหลังจากเราอยากทำวิธีของ refresh button ทีนี้และ get tours and with that ทั้งหมด project ของเราใช้มี is loading ข้างบน so ส่วนมากจะเห็นว่าcode ดูแบบนี้ก็แปลกมากเพราะว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไรสัญลักษณ์นี้คืออะไรไม่เคยเห็นไม่ดูอันนี้คืออะไรอันนี้ ternary operator ถ้าเกิดว่า is loading เป็น true มี spinner จะแสดงว่าถ้าเกิดว่า false จะแสดงธรรมดาข้อมูลของเราครับเปลี่ยนไป spinner is loading อย่างไรครับข้างใน get tour ข้างบน set loading true ข้างในหลังจากเรียกข้อมูลของเรา set loading is false awesome so now we can reload this and we are almost good to go let's remove the tours oh didn't save it and ข้างใน app.js จะลบ card row and column clean up all of those and delete tour is defined but never used oh no ยังมีปัญหาครับเพราะว่าถ้าเราจะตีนั่น hey wait a second delete tour is defined but never used ทำไมครับเพราะว่าเราเพิ่ม delete tour ข้างในนี้และผ่านถึง tour ที่นี่ข้างบนแต่ว่า oh no เริ่มเพิ่มที่นี่ so this is called prop drilling จำเป็นต้องเพิ่มทุกชั้นใน project ของเราครับ so after we add it there now we can delete everything successfully and refresh we get our loading and we are good to go alright with that ผมรู้ว่าอันนี้วิธียาวมากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody